أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأموال الفقراء والأحياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأموال الفقراء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأموال الفقراء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات العبادنا بالكريم رب الرحيم ذات العظيم جليل وحبيبنا وشفاعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وإخواني وأسوادي وأهل بيتي وأوصاري وأشياخي وأنصاري ومحبي لهم الدين ثم إلى أرواح جميع إخواني من الأنبياء والمرسلين الملائكة المقربين والقربين والروحانيين والحفظ الغارين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والصالحين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسائر الزبدة المحققين وأصحابهم بإحسان إليهم الدين خصوصا إلى أرواح سيد المحجرين الحبيب أحمد بن عيسى وسن فاكه قدام محمد بن علي فعلوي ووصل إلى رب الله الحبيب علي بن محمد بن حسين الأرزي صاحب المعروف سمز الدرار وصول وفرائه وسم إلى أرواح جميع حبايبه الكرام وأولياء تعالى جميعا من أوضاع جماعة الأفضل والجل ومشارق الأرض ومغاربها برها بحرها أن الله يعلي درجة جل ويتغشهم وإيانا بمغفرة ينفعنا ويدعو علينا وعلى والدنا أرواحنا على ابن أصحاب إخواننا وجيراننا ونحبنا ببركاتهم وأمنان وأسرار وأنوار وعلمهم وأمناداته وأن الله تعالى يشرنا في زمن المسلمين على زمن الحساب بسير النبي وآله بسير الفاتحة. فيا الرجل من شفاعة صلوا وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا المشتاقون إلى رؤيته جماله صلوا عليه وسلموا المصطفى ذلك المصدق ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق ربي صل على محمد أهل الورى من دقى الأسلاق ربي صل على محمد أهل الورى من دقى الأسلاق لمن بالدقاد حقا
السخاء والوفاء خلاق صل على محمد مد السخاء والوفاء خلاق على محمد واجمع من الشمل ما تفرق صل على محمد واجمع من الشمل ما على محمد واصل وباء ما قد صل على محمد واصل وسهل ما قد ربي صل على محمد وفقه للخير كل مولاه صل على محمد وفقه للخير كل ربي صل على محمد وآله ومن الذي جعلناه صل على محمد وآله ومن بالنبي ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاه صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاه ربي صل على محمد ومن لعدل النبي توفاه صل على محمد ومن لحبل الذين على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول
ومبشرا برسول يأتي من بعده اسمه أحمد اسمه أحمد اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الغني سلطانه البديع برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه وعلى مجد عظم الشان خلق الخلق لحكمة وضوى علينا علما وبسط من غير المنة ما جرت به بقدار القسمة وأرسل إليه أشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلق الصراطة الأزلية بخلقية العبد المحمود وانتشر آثار شرابه في عوالم الشهادة والغياب وما جل هذا المن الذي تقرب بالمنان وما أعظم هذا الفضل الذي ورث من حضرة الإنسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود وضعفرا في وجودها أكناف النجود وبرزت برج العوالم بدراسة الغيب اللهم صل وسلم على صلاة وتسليم على نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وبارك عليه
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلى القضاء بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحشر أبراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سرره قد توالى بحبيب عم الألام نوالا جل من شرف الوجود بنور ونرى كون بهجة وجمالا. قد ترقى في الوسط على مقام وتناهى في مجده وسعى لهجة العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيد الضلالا. فبين قدرة رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة امتنان لا يعجز عن وصفه اللسان ويحار بتقلب عليه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ بالخلق فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علينا عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومن فاجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم على صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد صل وسلم وبارك عليه وعلى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. يثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتله على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق بقوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه بخلق من فرده ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله من الأمة بشرا كثيرا وكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظم من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسع من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلاة وأجمعها وأزكى التحيات وأوصاها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في عود خدمة الله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها صل عليه صلاة يتصل بها صل عليه صلاة يتصل بها صل عليه
ينبسط بقلبه نور سر تعلقه به وحبه يكتب بها بعناية الله باسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا سلال شرف الأصلي بحبه وحبه ما أقرك وأنا بنشر ذكراه عملا بأزكى الأنبياء عملا بأزكى الأنبياء
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام وزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة. فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تلوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، دعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعي التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة، لعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. وقد آن القلم يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل، وشمائل التي أحسن الشمائل، وهنا سنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار يتشرف بكتابة القلم والقرطاس، وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاد المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما ألد ما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر
إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أمير رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعدد بأن أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لا ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودع هذا النور المبين لا من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم الكريم إلى من خصص بتكريم أبيه الكريم عبد الله عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمي التي هي ابن وخامف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقى صبع عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمت عشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه ذرة وصونها وحمد رعاية الله كما ورد أن حملا خفيفا لا تجده ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا علنا الشهد بعد الشمر يحمي وقرب دروس العالم شهادة لتنبسط على هذا العالم فياض فضله فتنتشر فيه أنوار مجد أشرف الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن ذلك بيده ذرة المقنونة والجوارة المسونة ويقول كل يفي ويمضي بسرور وبدياج بقرب دور شراج هذا السراج والعيون متشوقة إلى غروسه متشوقة إلى التقاطك وغير كنوسه وكل دابة لغرش نطقت ببس عبارة معلنة بكمال الإشارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا بذي حملها بغلام من بركاته وسعادة هذا الإمام ربي خلق طه من نور فيه انتظام ربي خلق طه من نور فيه انتظام ربي خلق طه من نور فيه انتظام
لم تكن الأرض والسماوات متطلقة بالفرح بملاقة أشرف الريان وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد التنقل بالغضون والنور وأظهر الله بالوجود معجز التكريم وبسط في عالم الكبير مجد شجود عظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين قرب هذا الحبيب علت السماوات والأرض ومن بترحيب وأنبار الوجود إلى إعلان الوجود تزيج وأزنب الملائكة تبشير للعالمين دعا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر والقدرة تجعل هذا المستور يبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وأنبت الخصم على نطب الله عليه النعمة بالعوض العمى أن يكون عنده ودعمة فريسا لجناب المذعود وشارة لنا بهذا الصيام المضمون فعبر البدع بكل سيد مرة وسيد باجية ومعه حور العين من كتب الله له من الشرف بالقسمة الوافية وهذا اللفظ الذي رتب الله على أمور وجود هذا المولود فهو لقى روح الكمال من النور عن عمود ورس الحامد المحمود من لله بالعظيم صلى الله على محمد صلى الله وسلم صلى الله محمد صلى الله صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم ونبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة عليك يا نبي سلام
ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رأفا لا يقول ولا يفعل إلا
معروفا له الخلق السهل واللمز المهتوي على المعنى الجسم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو أبو الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سولة أخلاق هيبة قوية التي ترتعد منها طريش الأقوياء من البرية ومن نشر غيره تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف الخصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زوج أجمعت في وصف الحبيب وأجمعت في وصف الحبيب وشانه العلى في مجد ومكانه أوصاف عز قد على مجدها أخذت على مجلس سهاب بعينانه وقد انبسط القلم في تبيين ما بدا العلم من وقع مولد النبي الكريم فكاتم أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ولما ندم الفكر من درار أوصاف محمدية وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أيجعل سعي فيه مشكورا في علم فيه محمودا أيكتب عملي في أعمال المقبولة والتوجه في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهد الرحال فتكشف منه الطيور الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفكار في كل موطن من مواطن الغرب ومظهر داسم إمدادك في عبادك وساكك وشير شرك لأهل ودارك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المعبود الخالص المنصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتصل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن بغايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين
وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهلك من الحافظين اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا ودوننا الجميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمن بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك المستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران بالمذنب منا بالغفران والموسي بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمن بما عمل وأنت جلنا بمن نصر هذا الحبيب ووزره ووله وظاهره وعم ببركته وشرف بجهة أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعدم راية دين الغيب في جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة واشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وارشد رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق بجميع النواحي والأقدار وأيدهم بتعيين من عندك ونصر على معاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا يا ربي في الحزن الحصير من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدنا بالعمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وأخذ لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baca kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam ajma'in. Wa inna ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkira wa nafala intifa wa ifada wal istifada wal hatta tamassuk bi kitabillah wa sunnat rasulillah wa du'a ila huda wa dalal ala khair tiga mardatihi qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di majelis yang insyaallah diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkat hadirnya kita di majelis yang mulia ini, kita membaca salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah pertemukan kita di dunia kepada beliau dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita bersama beliau di dalam surganya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Sedikit kita mempelajari adab selanjutnya. Hari ini kita membahas masalah adab baru. Hari ini kita membahas masalah adab menerima tamu. Jadi kita ngupang tamu datang untuk kita, pada kita herani kan mungkin. Jadi adab-adabnya kita tuh menerima dalam kedatangan tamu. Di antara lain adalah yang pertama mempersilahkan tamu masuk. Jelas saya. Tamu masuk dipersilahkan, boleh, memang harus dipersilahkan. Kalau tamu datang itu dipersilahkan masuk. Tapi tergantung lihat keadaan juga. Kalau tamunya lakian, terus yang menerima di dalam rumah itu binian, maka jangan disuruh masuk. Ayolah, kita buka pikiran. Coba. Kalau kita kedatangan tamu, lihat keadaan. Kalau tamu tadi memang lakian dan pian menerima memang pian ini seorang lakian, datang tamu lakian, maka dipersilakan masuk. Sudah memang seharusnya kayak itu. Tapi kalau seandainya tamunya binian, Bang Bib, tamunya binian, pian lakian yang menerima. Tergantung lihat keadaan. Mahram pian lain. Kalau memang mahram pian, silakan pian bolehkan dia masuk. Artinya mahram itu misalnya ibu pian datang.
kada boleh main gitu nih anu jar kada muhrim aja mau beneran gitu mau pang gitu artinya mun ibu pian yang datang silakan memang harus disuruh masuk memang wajib disuruh masuk tapi kalau bukan mahram pian misalnya salah serokok misalnya Cak bener tuh salah merokok tuh mengetok rumah tahu bener dalam rumah tuh perokokan ini diketoknya terus itu dilihat juga kalau memang pian suruh masuk bakal menimbulkan fitnah lebih baik pian tinggalkan artinya kadosa pian disuruh masuk dia tunggu di luar aja kada adab bukan kada adab pian meninggalkan fitnah itu atau meninggalkan sesuatu yang mengandung fitnah tadi itu yang malah dihitung orang yang beradab di hadapan Allah Ta'ala ya Allah jadi kalau seandainya kena pian ada tamu yang bukan mahramnya pian binian maka harusnya disuruh masuk tapi kalau ada ibu pian atau bini pian di dalam rumah maka silakan masuk sebaliknya nah ini perlu dipahami dan pian kalau bagi pian yang lakian-lakian sini yang sudah bisi bini kalau bini pian di rumah terus bini pian itu pian tinggalkan, pian tulak begawi, bini pian sorangan dalam rumah, karena ada mahram lagi. Artinya bini pian aja di dalam rumah sorangan. Kalau ada tamu lakian, jangan disuruh masuk. Kalau ada tamu lakian disuruh masuk. Misalkan nih pian nih ketujuh munjun, datang kawan punjunan ke rumah, tak mengetok lawang. Bu, ya, adakah abahnya? Kenapa geram aja? Nak mengunjunan, abahnya keredapang, sini masuk dulu aja. Jangan gitu. Jangan coba-coba. Pahamlah. Jadi ini tugas pian laki-laki mengajarkan kepada bini-bini pian, kalau memang kena bini pian menerima tamu itu diseleksi dulu. Ngerti? Dan kalau seandainya kena memang tamu tadi misalkan bukan muhrimnya si bini pian, maka jangan dipersilakan masuk. Siapapun mereka, hatta Habib sekalipun yang hendak masuk ke dalam situ jangan dibiarkan. Ngerti? Kalau pian, nah lain ulun madihi pian nah, mudahan pian kau Hadramut kena lah. Di Hadramut itu, ulun ni santri masih kekanak umur mungkin 18-19 tahun lah pada masa itu, masih muda lah artinya. Ulun tuh mendatangi rumah guru ulun di Hadramut, Habib Muhammad bin Husain. Jadi guru ulun itu Habib Muhammad bin Husain bin Ahmad bin Alwi bin Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi. Jadi Sohibul Mawrid itu pakaian daripada guru kami di Sewon itu dulu. Nah, di Sewon itu kebiasaan kami di Hadramut tuh rumah-rumah di Hadramut itu kan berpagar gini, pagar. Kita hendak masuk tuh picik bel dulu, tit gitu nah. Ini kita berpandir di bel tuh kan. Jadi kita picik cit gitu. Karena di bagian orang dalam kan nyambat siapa di luar aja gitu nah. Coba ya kan, cit ulun picik gitu. Sekalinya menyahut bininya Habib Muhammad tadi. Sidin tuh menagur kayak lagi sarik. Man fil kharij di sini gitu. Siapa yang di luar di sini? Sorang dangan ini pancet ya. Biasanya kan orang-orang Indonesia ini kayak kalem kayak siapa di luar. Jadi biasa gitu kalau ini kada berkucak-kucak kayak itu. Jadi seorang ini kayak hendak menyambat takutan juga jadinya. Sambatnya Al-Faqih Nizar bin Ali Hasan Al-Kaf wahid min talamid Habib Muhammad bin Husain. Ulun ni Nizar bin Ali Al-Kaf, ulun hendak bertamu Habib Muhammad bin Husain. Intadir suaya gitu. Hadangi sumat gitu kayak dalam hati ini, ngerinya anak bertamu aja ngeri bener gini, saram bener. Ulun takuni hal itu pertama kali ulun belajar hal ini nah. Artinya kemudian pas itu tuh ulun takuni kawanan di pondok kan. Kenapa ulun bini Habib Muhammad tuh penyarikan bener. Nah, malah kayak itu bini yang bagus. Lawan orang tuh penyarikan. Lawan laki baik. Mau di Indonesia bang, terbalik. Lawan orang baik, lawan laki sarik terus. Tapi kada di sini itu bini pian wanita soleha semuanya. Lain yang di muka sini lain, di belakang sini. Kada lah. Jadi itu pelajaran. Artinya itu pelajaran. Kalau kena pian kena nin ajarkan kepada bini pian. Artinya kalau seandainya kena menerima tamu itu diseleksi dulu. Kalau memang bini pian kena menerima tamu lelaki yang mahramnya, silakan masuk. Artinya memang kayak abahnya datang, adingnya datang, silahkan masuk gitu nah. Jangan sementang-mentang kena bini pian menerima tamu lakian, hantam rata lakian siapapun kena dilarangnya masuk. Paham lah? Jadi dilajari dulu sebelum kena pian lajari. Kalau orang yang bukan mahramnya, tetangga datang, kawan pian mencari pian sedangkan pian kerja di rumah, maka jangan disuruh masuk. Lawan juga jangan bini itu, ini usahakan bini itu juga jangan lembut-lembut. Lawan orang tadi pelajaran kita lawan bini Habib Muhammad tadi. Artinya bini itu lawan orang tuh penyarikan aja. Jadi orang tuh kada model kada ija. Bini kawanku nih anu aja. Bini lemah lembut gitu aja. Aku hendak aja. Nah, kayak apa? Siapa ya? Bini pian ditekung kawan gitu, Pak. Nah, itu pelajaran lah, pelajaran. Tapi bipe mun kita di Indonesia gitu aja, mun gitu anu aja kena disariki orang jadi timbul fitnah. Lebih baik pian dipitnah orang daripada bini pian diambil orang. Ngerti lah?
Jadi itu dipahami baik-baik lah. Jadi jangan sembarangan kena bini-bini pian. Pian juga lawan binian jangan terlalu lemah gemulai juga. Ini bini dipadahi tapi seorang kelakuan kayak itu. Anu ding bapak di sini ding. Kenapa bin? Ih. Kalau perlu kasari juga. Bapak ke sini kayak itu orang. Jadi binian itu datang tuh pancap gitu nah. Tegas gitu, tegas. Jadi seorang tuh lelaki itu berwibawa kelihatannya. Seorang laki yang kayak bencong gitu ya. Inilah. Mudah-mudahan di sini anak-anak mudanya dilindungi Allah Taala. TikTok Hakian Nurul Ilham Imam bin Tahu joget lemah gemulai kayak gitu nah gitu nah generasi anak muda zaman wahai ini nah zaman dulu zaman Nabi Muhammad itu anak-anak muda itu membunuh Abu Jahal incarannya zaman dulu anak-anak muda itu mengincar Abu Jahal supaya dibunuh ini joget lemah gemulai kayak Korea diumpatin apa itu zaman Nabi ya pada zaman sekarang bang aja kayak apakah gitu. Sudahlah, tadi ingat kita adalah kalau ada tamu dipersilahkan masuk, jangan kena pian suruh tunggu tamu. Kalau ada tamu yang memang wajar disuruh masuk, silakan suruh masuk, jangan disuruh tunggu di luar. Kemudian yang kedua, setelah yang pertama tadi yang kedua menentukan tempat duduk bagi sang tamu. Jadi pian yang memilihkan tempat duduknya. Ayo duduk sini gitu nah. Jadi tamu juga sadar diri. Kamu sudah disuruh orang duduk di sini, jangan masuk ke dalam rumah orang. Ngerti lah? Jadi kalau seandainya kena duduk di sini dulu, jangan duduk di sini. Pian sebagai tamu ya pian menurut gitu nah. Jangan kena pian anu, ada ndak sini aja, aku di dalam aja gitu. Tahu diri tamu. Pukuli suruh bulik. Nah pian sebagai tuan rumah itu betul tegas sedikit. Artinya, pian duduk sini dulu guru itu atau pian duduk di sini dulu kawan aja kayak itu nah. Artinya sekiranya itu kada berjalan kemana-mana. Kalau memang pian kada menentukan tempat duduknya, kada salah berarti duduk di dalam. Berarti lah. Jadi kalau bisa kena pian olahkan tempat duduk gesan tamu mun ada rumahnya cukup itu silahkan olah duduk pada duduk gesan tamu. Karena ini bagian daripada adab. Karena Nabi kita Nabi SAW itu biasanya sering itu memuliakan tamu luar biasa. Nah, pernah dulu diceritakan Nabi Muhammad SAW itu didatangi oleh satu orang Nasrani. Nasrani tadi bernama Sayyidina namanya Adi bin Hatim At-Ta'i. Jadi Adi bin Hatim At-Ta'i itu mendatangi Nabi Muhammad. Orang Nasrani artinya orang yang Nasrani atau Yahudi, kalau nggak ada hilaf. Pokoknya bukan Islam. Kemudian datang ke rumah Nabi, ke masjid Nabi. Bertakon dengan Nabi. Muhammad, ikam ini buju-buju Nabi kah? Iya, jadi aku ini buju-buju Nabi, jadi Nabi Muhammad. Ikam ini siapa jadi Nabi Muhammad? Aku namaku Adi. Bin siapa jadi Nabi? Bin Hatim. At-Ta'i gajah Nabi. At-Ta'i kah nama ikam gelar ikam tuh. Karena ulun kan Al-Kaf. Nya At-Ta'i kah? Ikam tuh At-Ta'i kah? Jarnya si Adi, iya ulun At-Ta'i. Masya Allah aja. Abah ikam tuh orang yang pemurah. Karena riwayat mengatakan abahnya Adi itu, si Hatim itu menyembelih satu harta sidin pening satu-satunya harta sidin yaitu seekor kuda disembelih sidin karena di kampung sidin itu dalam keadaan bencana kelaparan. Jadi mengorbankan harta satu-satunya, disembelihnya kuda, dimasakakannya, dibagikannya kepada orang-orang kampung gitu. Pemurah, tapi bukan orang Islam. Tapi gara-gara kepemurahannya tadi itu Nabi Muhammad kenal dengan abahnya. Jernya si Nabi Muhammad, kalau kayak itu Nabi Muhammad anak Hatim ini berarti kan empat aku aja dibawa Nabi Muhammad ke rumah digandeng Nabi. Karena adat tuh itulah. Jadi kalau kena pian kena digandeng guru ga, guru lagi pandiran pian ada Habib ke digandeng Habib, pian digandeng guru. Jangan Bib, kenapa pian gandeng-gandeng gini aja? Kalau normal Bib aja. Nah gitu. Itu adab karena Nabi kita gitu. Karena Nabi Muhammad SAW itu sifat sini gitu, memuliakan tamu. Jadi dipingkuti Nabi, digandeng Nabi sampai di pertengahan perjalanan Nabi Muhammad itu ketemu dengan ini. Jadi nenek-nenek tadi datang, ya Rasulullah, ulunnya hendak adu lon pian, ulun hendak mengeluh sesuatu lon pian. Jadi tangan Adi tadi dilepas. Adi ini sebenarnya tujuannya Adi bin Hatim tadi mendatangi Nabi itu hendak mengenal Nabi Muhammad. Sebenarnya ada kayak model cahaya hidayah itu sudah mulai ada Adi bin Hatim tadi hendak mengenal Nabi Muhammad. Jadi jarnya Adi bin Hatim, kalau memang ini bujur Rasulullah, bujur utusan Allah, aku nak tahu bujur sifatnya kayak apa. Apakahnya cuma hendak mencari dunia kah dengan sebabnya mengaku tadi? Akhirnya apa? Didatangi Adi bin Hatim, pas di perjalanan tadi dipingkuti Nabi, Adi bin Hatim ada nenek-nenek. Dilepas tangannya Adi bin Hatim oleh Nabi. Kenapa nek pian? Ada masalah apa pian? Jadi Rasulullah bin itu bisa panjang lebar nenek tadi bisa.
Jadi Adi bin Hatim itu mulai kayak terkesan gitu. Kemudian kalau memang orang ini mencari kemuliaan, kadang mungkinnya melayani nenek-nenek tadi. Masa Nabi Muhammad tetap di tengah jalan bepandas-pandas sehari mendengarkan nenek tadi bepandir sampai tuntung nenek bepandir hanya juga tuntung Nabi Muhammad mendengarkan. Itu akhlak. Mungkin ini anu naya nah ulun ini hauran nah pian ini kan tapi penting juga harus tapi bepandir mungkin gitu. Jadi pian ulun ini jadi Nabi Muhammad sudah habis karena keluhan pian nggih Rasulullah sudah habis keluhan ulun. Jadi Nabi Muhammad kalau seandainya kena pian ada keluhan lagi jangan pian yang mendatangi ulun. Biar ulun yang mendatangi pian suruh satu orang kena mahabari ulun biar ulun datang ke rumah pian dimanapun pian berada ulun datangi. Itu akhlak Nabi. Subhanallah. Pahamlah? Kemudian sudah selesai di situ Adi bin Hatim itu dari taat artinya kalau memang ini bujuk-bujuk Nabi, kalau memang ini mencari kemuliaan aja karena mungkin melayani nenek tadi. Tapi dilayani oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai di rumah Nabi digandeng Nabi Adi bin Hatim. Nabi Muhammad tuh bisi bantalan duduk. Kayak ini lah bentuknya mungkin kayak inilah. Ulun enggak tahu juga. Bentuknya mungkin kayak ini. Jadi Nabi Muhammad itu di rumah Sayyidah Aisyah itu Nabi Muhammad tuh kayak model ada wadah duduk gitu nah. Jadi Nabi Muhammad itu biasa duduk di situ. Itu tempat duduk tuan rumah bahasanya itu. Jadi kada boleh tamu duduk di situ. Tapi Nabi Muhammad ketika di masa Adi bin Hatim datang ke rumah Nabi Muhammad, Adi bin Hatim tadi dijulungi Nabi Muhammad bantal yang biasa dipakai duduk oleh Nabi Muhammad. Jadi jernya diberiakan gitu. Jadi Nabi ini Adi bin Hatim kamu pakai ini. Jadi Adi bin Hatim ya Muhammad itu bantal ikam. Kenapa ikam julungan aku? Jadi Nabi Muhammad apa? Ikam tamuku dan ikam berhak menerima itu. Nah dari situlah Adi bin Hatim mulai terpesan dan ia masuk dalam agama Islam dan menjadi salah satu sahabatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Siapa tadi? Sayyidina Adi bin Hatim At-Ta'i radhiyallahu taala anhu ajma'in. Pahamlah? Ini gara-gara apa sih? Gara-gara yang tadi nah, wadah duduk tadi nah. Jadi wadah duduk itu biasakan kena ada tempat duduk gasan tamu itu dikhususkan gasan tamu gitu. Jadi pian duduk, pian persilakan tamu tadi untuk duduk. Ngertilah? Ya beradab ya, sedikit jangan pian duduk di atas kursi tamu suruh duduk di bawah itu jangan ya. Bakal lagi sedikit kasihan orang. Jangan juga tamu duduk di atas pian duduk di bawah. Nah ini tambuk juga. Salah ya, sudahlah. Kemudian selanjutnya nomor 3 adabnya adalah menerima tamu itu adalah tidak memaksakan diri di atas kemampuan untuk menghidangkan makanan dan minuman kepada tamu. Jadi kalau kena pian ada tamu, apa yang ada di rumah pian julung. Seadanya, kan usah kena pian anu. Tukar anu aja. Kan hari paput aja. Apa yang dalam rumah julung aja. Di rumah kerja apa-apa bib. Banyak putih, julung banyak putih. Kan usah pian bicara hadang semat lah. Aku nekan dulu aja. Ke Big Mall aja, nukar anu aja. Sawat tak muyak tamu, gulik tamu. Guling tamu di dalam rumah. Jadi seadanya aja. Apa yang ada di rumah pian itu pian julung. Kecuali makom tuan rumah berbeda dengan makom kita, memang silakan pian. Kok bisa? Di Hadramut, kalau apalah kita bagi Hadramut lah. Ya mudah-mudahan kau telah Hadramut gitu. Kita bagi Hadramut ini dapat rahmat insyaallah karena memang habib-habib di sana tuh ulama besar wali-wali Allah taala gitu. Jadi di Hadramut tuh ada satu habib namanya Habib Abdullah bin Abu Bakar Sakran. Abdullah Idrus. Jadi Habib Abdullah yang pertama kali digelar Al-Idrus itu namanya Habib Abdullah bin Abu Bakar Sakran bin Muhammad bin Abdurrahman Segaf bin Muhammad Maulid Dawileh. Panjang yang ngarannya bib aja. Ngaran sini Abdullah aja. Abah sini namanya Abu Bakar Sakron. Kalau pian baca biasanya ada wirid Sakron tuh dikarang oleh Habib Abu Bakar Sakron. Dan nyambat Habib Ali Sakron. Jadi Habib Abdullah ini kebiasaan rumah orang di Hadramut itu biasanya tingkat 2, tingkat 3, tingkat 4 kan biasanya tinggi rumah orang di Hadramut itu. Jadi karena kalau pian ke Hadramut tulak, karena kenapa yang lihat rumah orang Hadramut itu tinggi-tinggi. Nah, biasanya lantai 1 kayak ini biasanya gudang aja. Menerima tamu itu lantai 2. Jadi setiap tamu Habib Abdullah yang datang tadi itu pasti naik lantai 2. Jadi kayak apa caranya Habib Abdullah ini memuliakan tamu? Lihat. Jadi takun Habib kan pas sudah tamu tadi sudah naik ke atas, jadinya Habib Abdullah pulang di sini. Ikam tadi naik tangga berapa langkah? Ikam naik tangga tadi hendak naik ke atas ini. Anu Bipe mungkin sekitar 3 langkahan kalau Bipe naik ke atas rumah pian ini. Jadi sini dia membantu sini. Padamku di sini, membantu sini. Kenapa Bib? Potong sembelih 3 ekor kambing, masakan gasan tamuku ini. Ngerti maksudnya? Jadi terkadang ada tamu yang nakal sedikit. Berapa jadi sini berapa langkah ikam sini? Naik ke atas tangga. Tadi 5 pang ya.
Ada yang pernah ada Habib kami, Allah alam ini jujur katanya. Ada yang pada benaik, terus tuh ada yang ketinggalan berturun, benaik pulang sih. Jadi ditakuni berapa kali kan naik tangga nih sih. Jas jarnya anu kita ulun naik tangga pian lawan turun-turunnya tadi itu 15 kali, Bang. 15 kambing sembelihan sih. Saking pemurahnya sih memuliakan tamu tuh. Ini makom beda. Kadusah juga pian kira menyembelihan kambing kesan tamu pian. Tamu sales rokok ya sembelihan. Kalau salah itu ini makom beda. Ini Habib Abdullah lain terus. Nah, ini Habib nih. Tapi kalau hendak berobat silakan. Tapi kalau saja berlebihan ke Sidin ini memang makom Sidin beda. Karena memang Sidin wali Allah Taala. Nah, anak Sidin hebat lagi. Habib Abu Bakar Al-Adani. Abu Bakar Al-Adani ini setiap ada tamu ditakut di Sidin. Tamu punya Sidin. Ikam paling suka dari bagian awak kambing itu gasan dimasak bagian mana? Anu bipe. Kalau ini paling ketujuh makan hati kambing. Jadi kau sini membantu sini. Kenapa, Beb? Sembelihakan 40 kambing, ambil hatinya, masakakan gasan tamu kuri. Jadi jenis tamu, oh Beb, berlebihan Beb aja. Kalau saya gitu, di sini aku memuliakan tamuku. Aku tuan rumah, menjadi wajar aja kan gitu. Kalau urusan ikam kena berlebihan kadang-kadangnya, itu terserah ikam. Kalau ikam buang-buang hati makanan ikam tadi berlebihan, itu adanya wadah ikam. Kalau memang ikam memang kadang hendak berlebihan, ikam bagikan kepada orang lain. Ya berarti aku wajibnya adalah memuliakan tamuku di sini. Kayak itu cara aku memuliakan tamu. Anu bang bagian yang lain aja kambing-kambing yang lainnya pahanya apa awaknya itu kena aku sedekahkan kepada penduduk di kota Aden. Jadi kerja ibu badir di sini. Makanya Habib itu, ini riwayat mengatakan gini. Habib tadi, Sidin meninggal dunia. Sidin bisi utang sekitar kalau dirupiahkan mungkin sekitar 8 miliar utang Sidin. Kenapa banyak punya utang? Ya gara-gara memuliakan tamu tadi. Paham lah? Ini panjang pulang kisahnya nih. Muhafian sudah pindah berubah nih. Belum koler berkisahkan pulang nih. Padahal bagus nih kisahnya nih. Cuma Muhafian berubah nih. Orang koler jadi mengisahkan. Muhal sudah pindah. Bungul Habib nih. Lapar mulai ya. Misalnya. Kadalah sudahlah. Karena kita satu saat kita belum kisahkan lagi kan. Ini sudah kelawasan udah gitu. Karena belum kisahkan. Kok bisa Sidin berutang 8 miliar terus siapa yang membayarinya? Itu sebenarnya ada lagi. Itu bersambung aja lah. Kita sambungnya minggu depan ya insyaallah. Ya mudah-mudahan hadir lagi lah insyaallah dan istiqomah kita semuanya. Mudah-mudahan kita doakan guru-guru kita lah. Guru-guru kita ini mudah-mudahan dipanjangkan umur Allah taala. Mudah-mudahan disehatkan beliau ini, kemudian hajat mereka semuanya hajat dunia, hajat akhirat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua hadir di sini bisa mengamalkan segala macam sunnahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberikan ilmu yang bermanfaat untuk kita dan keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala apapun hajat pian, apapun keinginan pian semuanya dikabulkan oleh Allah taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rezeki untuk bisa bermimpi wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam surganya Allah bersama para nabi, siddiqin, syuhada, wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Wala hadhihi niyyah wa kullu man bihi salafana sallallahu ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.